awal d win ara nebdu s lqis. Yal awal s lmeɛna-s. Ccbaḥa n umeslay d tin i d-yebdan si zzman aqdim. Zzman i d-yecfan i yiwen umedyaz aqbur, i yellan gar imezwura i yesqerdcen lmeɛna n wawal. Wagini d win wumi qqaren Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, i yettwassnen s yisem n Muḥ Musa Awagennun. Ikker-d di taddart n Temyezt, i d-yezgan di lɛerc n Tala Beẓru, taɣiwant n Makuda, deg yiwet n twacult tamecṭuḥt, netta d sin watmaten-is, d weltma-tsen Yamna. Baba-s yewweḍ leɛfu Rebbi, netta d ilemẓi. Tṛebba-ten-id yemma-tsen s lḥif d lmerta. Teṛwa tazzla d udegger d leqdic ɣef medden, i wakken ad ten-id-tessemɣer. Wagi d axxam-is, Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, anda d-ilul, anda iɛac. D ɛemmi-s n wemɣar-iw, anda nniḍen qqaren-as Muḥ Awagennun. Dagi i iḥemmel ad iqqim, ixeddem lɣiḍat, ittciddi ṭṭbel-is dagi, kan ixeddem zzerda i igerdan dagi, ttezzin-as-d leɛben akk akid-s. Wagi d axxam-is am uxxam n Rebbi armi d asmi yemmut. Nna-yak yella d ameksa, At Saɛid U Sliman, ikess tiɣeṭṭen d At Saɛid U Sliman. Nna-yak mi d-ikcem tiɣeṭṭen ar Lemqellu d Ẓuṭuf, ad ikcem tiɣeṭṭen, nna-yak iɛedda-d terbaɛt-agi n Ḥend Wali, qqaren-as tarbaɛt n Ḥend Wali. Ini-as a mmi, a wakilan. Ini-as d acu ara k Lḥaǧ U Sliman. Ini-as i baba-k, ini-as yemmut. I yemma-k, ini-as tessusuy, ad taksawen-agi tessusuy. Ini-as lukan a mmi ad teǧǧeḍ amkan-agi, ad k-awiɣ, ad tawiḍ ṭṭbel. Netta yekkat ṭṭbel. Ileḥḥu. Ini-as, a s-iniɣ a yemma. Iruḥ, ini-as a yemma-s. Ini-as a yemma, ay d-inna, ay d-inna. Ini-as ruḥ, ma d ṣṣeḥ-is ruḥ. Iruḥ-d. Idda akid-sen. Après mi ɛyan iḍebbalen, yettaṭṭaf ṭṭbel-nni. Asmi yessen ad iwet akken ilaq lḥal, issufeɣ Ḥend Wali aḍebbal-nni nniḍen, iqqim Muḥ n Ɛmer Umeẓyan akid-s. Après yiwet lmerra, ad d-yawi uḍeggal, ifra yiwen deg-sen tmeɣra, aḍeggal wwin-aɣ ad d-yernu tarbaɛt nniḍen. Après mi yenṭeq-d yiwen, yenna-as a weddi, ilaq ad tewtem mliḥ, ama aɣ-win-d ɣacu ad neqqim d imeḥcumen akk da. Après yenṭeq-d Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, yenna-as nǧer d ukul, ad d Ḥend Wali ɣ-icemten. I ɣ-icemten. Mi wwḍen ɣer tmeɣra, akken tmaṣa n tiyita, ikcem Ḥend Wali di ṭṭbel, i ɣ-ḥebsen iɣeǧǧaḍen, yenna-as Ḥend Wali, ufiɣ ameksa ṭṭewṭen, yak yeččur d iweṭṭen, d acu i k-n-Saɛid U Sliman. Yenna-as teɛlam ad d-ṣenɛeɣ tura amzun iɣelbeɣ. Mi d-mmektiɣ d lxir xedmeɣ, aql-i ndemmeɣ, a wi yexdem s imegran. Après yettru Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, yenna-as nniɣ-d akka s nniya-w, yenna-as kečč ziɣ teɣza tiyita deg wul-ik. Mi d-iwweḍ imir-nni uxxam, iruḥ-d ɣur-s, yenna-as ayɣer? Yenna-as steɛlem-ak, kkseɣ-k i lḥif, yenna-as tuɣaleḍ tettɣanfiḍ-iyi, tleḥḥuḍ weḥd-k, nekk ur yi-tettawiḍ ara. Yiwet lmerra, yennuɣ akked ucrik-is. Yiwen ikkat-it Qubɛan, wayeḍ ikkat-it Tizi Wezzu. Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, winna axelwi, yekkat ṭṭbel i Muḥ n Ɛmer Umeẓyan. Muḥ n Ɛmer Umeẓyan yekkat lɣiḍa i Wakli Ḥemmu. Win umi nnan amek armi akkagi, ini-as wellah ar Ǧalal d Akli Ḥemmu i yellan zdat-i. Axelwi yenna-as Ǧalal d Arunat Muḥ n Ɛmer Umeẓyan i yellan zdat-i. Après wwin-asen-d imrabḍen, imaren sseɛdlen-ten, uɣalen kkaten akken. Argaz-agi fi nettmeslay akkagi, Muḥend Musa Wagennun, yedder-d deg yiwet n tiremt akkenni deg-i i d-iɛedda ula d Ccix Muḥend Ulḥusin, ula d Si Muḥ Umḥend. Xas ma akkenni netta yedder kter-nsen, imi ɛla ḥsab n wayen qqaren, ilul deg useggas n 1838, ṣafi iḥḍer-as i ṭṭrad tamenzut gar leǧnas, u aṭas i yewwi fell-as, acu kan ulac win ara d-yessifriren ayen yexdem. Daɣen, Muḥend U Musa Awagennun, ma d agella ass-agi drus maḍi i d-yeqqimen deg wayen yenna, axaṭer ahat iɛemmed cwiṭ deg wakken yekreh amnekcem aṛumi, tella diɣen yiwet n tedyant akkenni ḥekkun-tt-id fell-as. Deg iseggasen-nni deg wayeg yella i d-yekcem uṛumi tamurt n Leqbayel, les militaires neɣ lḥekkam n yimir-nni yecban Letourneau neɣ Hanotaux, labeɛda Hanotaux, ttnadin ɣef tmedyazt n Leqbayel taqdimt, ttḥawacen-tt-id, sṭerǧimen-tt, xeddmen tiktabin yis, ulama tura nuhni, mkul yiwen d acu i d lɣerḍ-is. Lɣerḍ-nsen nutni iban deg wayagi i leqdic i xeddmen akkenni. Ihi yiwwas slan s Muḥend U Musa Wagennun, ceggɛen ar ɣur-s, dɣa waqila d Belqasem Uqasi-agi, yessawel-as, iruḥ-d, yenna-yas: "A Muḥend U Musa, ak-iqqar lḥakem urumi, ma yi-d-tawiḍ kra i teqsiḍin-nni-inek n teqbaylit, ad tent-aruɣ, ad k-ǧeɛleɣ, ad k-feɛleɣ." D acu s-yerra Muḥend U Musa Wagennun? Yenna-yas: "Teẓriḍ, akka tura ur zmireɣ ara ad k-id-ǧawbeɣ. Ruḥ, azekka ad d-uɣaleɣ ad k-d-awiɣ ṛṛay-iw ɣef waya." Azekka-nni mi d-yuɣal, d acu d-yewwi yid-s? Yewwi-d asefru d amesdis deg wayeg s-yenna: "D ay yuqa lwerd n Ṛebbi, alamma megreɣ taɛfert. Lḥila tettagem trennu, meɛna la tettagi taččart. Ma mliɣ-as nnbi uṛumi, awer icfeɛ deg-i laxert." Ihi daymi ass-agi, ma d agella ad naf kan yiwen usefru neɣ yiwet n teqsiṭ, Muḥend U Musa Awagennun, si d-tegla tektabt n Hanoteau, axaṭer ula d netta ur yebɣi ara akken ad refden fell-as ayen yessefruy s teqbaylit. Yenna-k: "Maca melba yiwet tsudit, yennum n tihudit, faṭerwan d jan ṣaṣṣa. Asif n Sɛid iqerreb-it, d aẓaq mewjud, twalxaḍ-it di tewwa. Yečča iqutin deg-nni, taluft tebɛed-it, xas nekni terza tiyita. Nnan-aɣ Maṣer i twaṛit, lɛesker sqehṛit, lhan akk deg-aneɣ. Ad nḥedded s ad as-tanaṛit, Ṛebbi ijerreb-asen, lḥeqq-asen teffeɣ lɛaṣima." Yenna-k: "Win rḥeḍ d iɛeẓẓugen, ɣef tin yeṣṣaren ṣṣfa d ṭṭayfat. Kebben-ten iqurfiyen ɣef ṭṭabla n can d lmul tejreḥ tasa-s. Asmi llan d imenfiyen, bezzaf ay ktren can ɛeddan tilas. Asmi ḍuren ibeḥri, sin i ttuten, ttwati duna talsat." Yenna-yas: "Ɣliɣ di lebḥer s lqedd, tislak ulaḥedd, siwa ma tjudem a ṣṣalḥin. Ssfina fell-i tẓedmed, iẓri-w yesradmed, ncallah ar nezger salmin. Allah ya Rebbi ar k-nɣiḍ, lweḥc asemmiḍ, kkes ṭṭlam ad kfun ḍalmin." Isefra-nni n zik, isefra-nni n zik, ma nwali akka, yeɛni, ssewzel kan akka, nwali isental neɣ asentel i yeɛnan imedyazen-agi n zik, Muḥ Umusa Wagennun, neɣ Si Muḥ Umḥend, neɣ Yusef Uqasi, neɣ, zemreɣ ad d-iniɣ belli yal amṭiq yesɛa amedyaz-ines swayes i yettwassen. Ccɣel-nsen, neɣ le rôle-nsen i yimedyazen-agi, ferrun timsal. D'ailleurs, ma nwali la définition i d-yefka Mulud Mɛemmri ɣef wayen yeɛnan asefru, ad k-yini asefru, ma tnadiḍ lsas-is, neɣ la racine-ines, twaliḍ lsas-is, ad tafeḍ le verbe fru, ferrun-ten. Et c'est avec ça qu'ils ont équilibré la personne, le citoyen, surtout les jeunes. Axaṭer s isefra, on fait, yeɛni, comprendre à chaque être humain belli yesɛa leɛqel, yesɛa l'esprit, yesɛa le moral, dirigé par la conscience. Yal tallit tettaru-d isefra-ines. Yal tallit tessebgan-d imsefruyen-ines neɣ imedyazen-ines. Xaṭer ma nwali, ma ad d-fkeɣ kan amedya n Si Muḥ Umḥend, ayen i d-ilqeḍ Mulud Mɛemmri, zemreɣ ad d-iniɣ belli ahat, ahat, c'est pas une certitude, ahat, belli aṭas n yisefra-ines i iruḥen. Ma ad nuɣal ar Muḥ Umusa Wagennun, d acu d-yeggran deg umeslay-is? Ahat balak ala d isem-is kan i d-mazal. Ayagi ad yuɣal ar snat ssebbat. Ssebba tamenzut, ilul-d deg yiwet tamaṭ akkenni, neɣ deg yiwet temnaḍt, deg waydeg ulaḥedd aṭas n lakulat, ulaḥedd aṭas n wid ara irefden ayen yenna s tira. Si Muḥ Umḥend, Ccix Muḥend Ulḥusin, Si Muḥ Umḥend ma neẓra akken d mmi-s n Larebɛa n At Yiraten, wakken lakul tamenzut yettwaldin, les écoles ministérielles, dinna i tettwaldi, di taggara-nni n lqern wis 19. Ṣafik, akken ibɣu yili, llan wid yuran ayen yenna Si Muḥ Umḥend d wid yuran ayen inna Ccix Muḥend Ulḥusin. Wamma lǧiha-agi, At Wagennun, Iflisen n lebḥer, ulaḥedd dɣa nnuqant n lakulat, ihi ahat ulac win ara irefden ayen yenna. Tis snat, d netta s timmad-is. Imi ma nḥettec diɣen deg wayen i d-yenna, yella yiwen usefru akkenni, s tegnit deg wayeg t-yenna, deg waydeg ara d-isebgen tiseɣlit yerra gar-as akked Uṛumi akken ur ileqqeḍ ara isefra-ines. Ceyyɛen-as-d akumiṣar ɣer Tugun, yenna-as ad d-yaɣ taqsiṭ n yisban, kečč rebɛa duru. Taqsiṭ n yisban, d hbuṭ n ṣṣuḥaba kra deg-s. Muḥend Lḥend ɣer Tugun yebɣa ad tt-yessekcem i lekfar, ad tt-yekteb lkafir-nni i tebrat, win ad s-iṭerǧem, ad iṭerǧem, lkumiṣar ad yekteb. Yenna-as ur tt-ssineɣ ara. Asmi t-iḥres, nejmeɛ akk lxeyyad lɛerc kamel ay ɣer Tugun, asmi t-iḥres lkumiṣar-nni, yenna-as ssneɣ ciṭuḥ deg-s, yenna-as ur d-ssineɣ akk. Yenna-as ini-d ayen tessneḍ. Yenna-as lɛic i wayyas belli yers Sidi Ṛebbi bla ma nudaɣ taɛfert, am win yettagmen yettenɣal lḥila bla tacert, yenna-as ma sekneɣ deg lkafir ad Ṛebbi cubar di laxert. Muḥ Musa Awagennun d yiwen n urgaz i d-ikkren ɣef leḥmala n tmurt-is. D win i ifehmen timsal ulama imeẓẓi di leɛmer. Lḥala deg tella tmurt-nneɣ di lweqt-nni d tin ur neɛǧib amedyaz. D ayen i t-yeǧǧan ad yessefru, u ad d-yini ayen i t-iqerḥen s tmedyazt-is. Asmi ara ɣaben at tismin, a ɣ-wten widak nekkat. Awal-agi d awal n Muḥend U Musa Awagennun. Ifel-d d lemtel i lewqat. Lukan ad nadi kan akka acemma, imi Muḥend U Musa Awagennun uqbel ad yili, llan wid i s-ttaken udem-nni uḍebbal, d tidet d aḍebbal, yes i yečča neɣ i yeḥya tiram-is di lweqt-is, meɛna uqbel kullec d amedyaz. Mačči d amedyaz kan n tegnit n lferḥ neɣ n tegnit n lqerḥ di tudrin, meɛna diɣen d amedyaz i yecqarrwen amnekcam aṛumi. Dɣa awal-agi d-yeggran ar ass-agi, wagi s ways i d-bdiɣ ameslay, ad yili d ttbut. Imi, si temẓi-s, uqbel ad yessiweḍ ahat ula 18 iseggasen, ɣef yimi n Mulud Mɛemmri, argaz-agi neɣ amedyaz-agi yettucawar ar umeqqran n At Qasi, wagi d Belqasem Uqasi, d nutni i yeṭṭfen ussan-nni leḥkem di temda n Leblaḍ d leḥnaḍ-is irkelli, deg wayeg tella, llan ar yiri-nsen At Wagennun. Qqaren akken yiwwas asmi At Qasi walan amek akkenni Fransa la d-teddu, dderz ileḥq-d, Ɛebdelqader 47 yeɣli lǧiha-nni n Mɛesker, ẓran teddunt-d ar iqerray-nsen. Yiwwas irza ar ɣur-s Muḥend U Musa Wagennun, yenna-yas: Belqasem Uqasi, acu tenniḍ di liḥala n wayeg i d-neggra ass-a? Hata wawal i d as-yerra. Yerra-yas d amesdis, d asefru d amesdis, yenna-yas: A Ṛebbi, err-aɣ-d tiɣallin s utesbib yeddal tuyat, yis-sent i yecbeḥ lekmin i nettcerrig deg lewḍat, asmi ara ɣaben at tismin, a ɣ-wten widak nekkat. Dɣa akken i tt-tella ula ɣef tmurt n Leqbayel. Wagi asmi ten-rẓan lekfar, asmi ten-rẓan lekfar, usan-d igardiyen, usan-d kullec, teǧǧa mmi-s idduḥ. Yenna-yas: Ttruɣ, a ttruɣ Cabḥa n At Qasi mi tɣudd abrid di ṛṛmali, axelxal d uḍar yurǧa qcali yeɣli-d ɣef yeḍri. Ttxil-k a sidi lqebṭan, lqem-iyi abrid ad ɛeddiɣ a mmi. Yenna-yak asmi tella twerda teɛmer d tamda akteṛ di ssuɛda di At Qasi. Lmakina-nsen di lextyar, lefsar leɣyar ur yelli ḥedd am nihni, tura ǧǧan-d ansa gma-s, tefla d uḍar, akka i terḍa. Akka ḥeṣreɣ ɣef Belqasem yellan di lḥakem di lbiru zdat temda. Yerra medden ṣṣrayem, zedgan deg ugem, ma d lǧur yumara. Yenna-yak tafeɣ-d uṣanṣur, yettǧǧa-d ttjur, ur d-ɣella tertwi tawla. D aṛumi d lmekḥur, bezzaf iɣrur, nqezba s wenɛebda. Wagi ɣef asmi ttmerkin ttjur, ad xellṣen lbet, ad xellṣen fell-asen tabzert. Amedyaz-nneɣ d anagi, d anagi s tmedyazt-is diɣen ɣef wasmi yebda uṛumi ikcem-d tamurt n Leqbayel, u yebda la yettruẓ di leɛwayed n Leqbayel, d leqwanen n tejmaɛin swayes ttwaḥekmen ussan-nni Leqbayel. Ma d agella, nejbed-d kan akkagi ttbut deg wayen yella di tmedyazt-is, yenna-yas: "Yebna lberǧ di luḍa, s lǧur i iweṭṭa, i Leqbayel ad mcetkin." Wagi d aṛumi. Zik-nni, Leqbayel, timsal-nsen, tilufa-nsen, inti ferrunt d tijmuyaɛ n tudrin. Aṭerki ur yessaweḍ ara akken ad yerẓ tijmuyaɛ n tudrin. Aɛrab ur yessaweḍ ara ad yerẓ tijmuyaɛ n tudrin. Ṛṛuman ur yessaweḍ ara, meɛna aṛumi ar din i d-yeɛna, d ayen i d-yeqsed, u yerẓa tijmuyaɛ n tudrin. Yenna-k Ḥend Ɛumar: "A lweli iɛebden Ṛebbi, a bu weɛmar n Lkeɛba." Yenna-k yettweṣṣi zzwaǧ usbalak, arraw-im ur ǧaḥed ad d-rebbaɣ. Yenna-k Ḥend Ɛumar: "Tweffeɣ s lxir i lebna uẓekka." Sewwen-tt-id meqqren, wer yerri awal, ur yesɛi ula d lbenna. D amjahed wagi, wagi asmi nuɣ t-iwaǧǧa. Aql-iyi deg ugni n Delles, deg uxxam n lmejlis, amek ara nehder i Ṛebbi? Ad nhedder lehdur deg iɣes, igzem am lemqas, yettqaban ajuj debbi. Ufiɣ azrem itwehhem, ifukk-as ssem, d amulab i yettkerric. D tamadaɣt yeffeɣ-itt yizem, wi ɛeddan yezdem, tura-ten i bab umcic. Seg Sibaw ar Tawurga, lmal akk yura, rnan arrac la ttṛebbin. Wi yufan abrid i trewla, yeqqim di tmurt-a, ma ixeṭṭa-t, wellah ur t-iḍlim. Wagi dɣa, aneggaru-agi, taseddart-agi taneggarut, teqqim-d ccɣel n yinzi, iɛawed irfed-itt ucennay ameqqran Meɛtub Lwennas. Ayagi isebgan-aɣ-d akken ula d netta ur yeqbil ara leḥkem uṛumi, labeɛda leɛwayed swayes i d-yegla. Ama d tabzert, dagi dɣa, deg usefru-agi nezmer ad d-nini tabzert swayes yerra azaglu i uqbayli di lweqt-nni. Ihi akken i tt-in-ittifɛal ula d netta, imi ula d netta iruḥ armi d Tunes. D netta i yennan dɣa: "Ifen-aɣ imhujar tasa." Acu kan, ur d-izzi ara fell-as useggas asmi d-yuɣal ar tmurt. Mi t-steqsan, dɣa d yiwen umedyaz ameqqran n lǧiha-inna n At Yanni i t-yesteqsan, yenna-yas: "A Muḥend U Musa," yenna-yas, "tusiḍ-d d tirezzaf kan neɣ ad tuɣaleḍ?" Yenna-yas: "Ɛli, tamurt, ḥaca tamurt-nneɣ. Zik ma ak-inin lbay n Tunes, nekk ɣileɣ d lkursi, ziɣ ulac din. Ak-inin sɛan lewzir n ṭṭrad. Ad s-ssuɣ snat tṛakniwin, ad yurar deg-sent, ma yeffeɣ-d salem, nekkini ǧǧiɣ. Ak-inin sɛan lewzir n lebḥar, ad yili umdun neɣ tamda, ad tent-ikcem, ma yeffeɣ-d salem, nekk ur nniɣ ara. Ihi, tamurt Ɛli, ḥala tamurt-nneɣ." Muḥ Musa Awagennun d win yettwassnen s ṭṭbel, d amedyaz aḍebbal. Di taddart-is neɣ di berra, ṭṭbel-is d ṣṣut-is inuda yakk timura. Anda yewweḍ uḍar-is, yeǧǧa tamedyazt-is d ccbaḥa n wawal-is. Imi lehdur d tiwwura, lemɛun d tisura. Muḥ Musa Awagennun iwezzen deg imeslayen akked yimdanen. Seg wasmi i yella d amecṭuḥ, Ṛebbi d aḥbib yesneṭq-it, gar medden yeṣr-it, ikemmel abrid i d-yebda. Akka i ɣ-d-ḥkan imɣaren i s-d-yecfan. Ini-as i teḍra-yi-d a yemma am lḥut rebban waman. Ddunit i yi-ɣurren neggra-d deg yir lawan. Am ṭṭir mu kksen leǧnaḥ, yezga ad yettnaḍaḥ, yettawi lewhi s wallen. Wellah ar k-azneɣ teddu tettferfir, a ṭṭir isebɣen yeɣman. A k-azneɣ azal tikli i tegnaw alli tarus ar bab igenwan. Ikti-aɣ-d di lqum-is, ilḥu s lebɣi-s, izwaǧ mebla imawlan. Anḥal sidi udris, ṣellaḥ n at weɣlis, menɛan deg uɣbir. Yenna-k ay ttargun deg wass n lexmis ay tuɣeḍ addu tawd arma kuda. Mi yebda lqut yeččiɣ wis sdus yekki-s ad naweḍ Sidi Ḥemza. Ad lqasem waytmaten-is ad mecṛu yisem-is yettaččiw Ɛemrawa. Uɛiciw yerna ẓẓehṭ-is ur yessin ḥeqq-is cudden yeɣ bab lemḥella. Kra n win yeǧǧa-d arraw-is ur tehna wul-is iruḥ ar ǧahennama. Yenna-yak aquqel a win cliɣ, d acebḥan tafyiwin, anda kud zleɣ terṣa tawci deg udrar-in, ttsellim ɣef Ṭaher Uqajla ɣur lqerwi yezdeɣ leḥṣin, wamma kud leḥḍar ɣur lǧuhad rukin. D argaz d lewli Allah, s lewlaya i yekkat ṭṭbel, s lewlaya i ileḥḥu, ulac win i t-iɣelben. Zik win i d-yennan Muḥ Ɛmer Umeẓyan yečča yerwa. Win i t-id-ibedren, akken yemmut yernu yeǧǧa-d lqima-s, yeǧǧa-d lhiba-s ar deffir armi d melmi kan. Yenna-yak yekker-d ubrid ar rrwaḥ, i lǧent ad nmerreḥ, kul ssid ar d as-nini. Wi bɣan ad yefreḥ, yefreḥ, taqabbut tefteḥ ar Sidi Mḥend Sseɛdi. Sidi Bubker d lmeftaḥ, ay udem n ṣṣbeḥ, ẓruɣ-d uger-as tiɣri. Yenna-k di tmeɣt uṣanṣur, yettǧerrid ttjur, win ɣer la terkeb tawla, d aṛumi d lmektuḍ, zafar aḍu, lqedba s ur nɛedda. Yenna-k taḥkayt ixdem d aḍman di ccehr Remḍan, wi ttcwiren ad d-Marikan. Lezzayer bnan s lqis ɛawnen ahud n ṣṣwar, 720 d uflan. D ameqqran deg warraw-is, iɛawed s yiɣil-is ar Lezzayer d-ssengan. Tawi zenden laṣel-is, idda d ufransis, rran-t ar lḥebs n waman. Yenna-yak yettru yeẓri-w am lɛin, ar targa n wawin, lebḥer mi d-iskefkif. Ṭṭra zegzaw d tafriwin, abrid tiqubɛin, ad k-weṣṣaɣ zger i wasif. Ziɣ ddunit tettmeḥḥin, tessedhul ɣef lin win tewt werǧin ixlif. Nni-as nesɛa leǧnan d alemmas, lwerd d tama-s, nɣil ibɛed-it wactal. Fell-as azrem d aɛessas, ṣṣur izzi-as, ččan tagad ur nuklal. Yeffeɣ-as wuday d aɛessas, ilegget kul ass, nekkni neḍḥa d aɛemmal. Qqaren d argaz ixeddmen leṣlaḥ n tmurt-is, d lewli Allah, ileḥḥu armi d asmi yemmut ɣef yiman-is. Netta i s-yennan ulamma tṣabeḍ a nneɛma, aǧan d ijid uqettul. Nnan mi d-yewweḍ, iruḥ-d armi d-yewweḍ ɣer dihin ar Ǧawna, yufa-d xedmen akk lkifa-nni, xedmen akk, ixẓer-itt akka, ixẓer-itt akka, yenna-yas ulamma tṣabeḍ a nneɛma, ulamma d acu i d-naqettul. Iffeɣ armi ad t-irḥem Rebbi, yenna-as yelha nruḥ, yenna-as, hdak ad yefsi adfel, yenna-as xaṭi-k. I wellah refden leɛli. Lexbar iwweḍ Sidi Naɛman. Ruḥen ad ffren di tmeṭṭut n lehbat-nsen 3 eyyam. Deg yiḍ ay bdan tikli, ḍḥan-d amzun d lxeggan. Kečč a Ɛmer Muɛend Lḥaǧ, isem-ik yemsehwan, yir-ik ay d aberkan. Taserdunt-ik telluẓ, fkan-as alim yerkan, serrḥeɣ aqeddur ad nruḥ, ama ad teḥmen iɣeẓran, ma nerra lembat ass-a ad d-asen ayt uxxam, gar tisyat ad tgezmem, ad teẓdem lmexluḍ, asqat win ujilban. Iḥebsen adfel, xir. Le mérite d ameqqran, cciɛa d tameqqrant i yewwi Mulud Mɛemmri, imi yexdem ccɣel-ines sur la base d ayen xedmen wiyaḍ, d ayen i d-ijemɛen netta pendant toute sa vie, d ayen i yufa ar imawlan-is, d ayen i yufa ar imusnawen, axaṭer imusnawen n zik nɛed fukken. Ẓriɣ-t nettemyagar dinna, ixeddem dinna i tɣict ikerrez, merra yeksa, merra, yeɛni, mazal yejhed akka cwiya. Akka timeɣriwin, ttawi akk tijririn akk i lɣaci i tmeɣriwin. Yerna d amdan s ccib-nni aqerruy-is, tuyat-is Allah aqaf ad ṭṭsen sin medden ɣef tuyat. Ma d taccert as-qqareɣ, acuɣ jehd mliḥ. Yelha kan akka, ur iɣezzif mliḥ, ur iwzil mliḥ. Moyen. Sɛiɣ-as tawraɣt. Tewwi-tt ccfiqa. Yenna-as, iwet udfel d aberkan. Iḥebsen waman, ad tenɛeḍ a Sidi Rebbi. Ana ar Sidi Belqasem amɣar wa ddheb n terwa, teqliḍ n ddheb d yiri. Ad d-nṣubb ar Sidi Lḥaǧ, ya bab n lkuraǧ, sbeḥ n ugadar neɣ d. Ttxil-k kan bu lmaraǧ, efk-as aɛeǧǧaǧ, lmal ur teqqen tixsi. Allah lḥedd ay aqcic, a win ad tṛebba yemma-s. Yewwi-kem imezran ad k-tesɛu d gma-s. Tezzi-yak azrem, d azrem bu sebɛa tsuqas. Tewwet-ik tɣeḍl-ik, gma-k tekkes-ak tuɣmas. Tamazirt-is da, netta dihin. Atan dɣa swaswa. Ibedd-d din, ini-as i kem-ilan a tameṭṭut. Ini-as d tameṭṭut Muɛend Buɛmar. Ini-as ǧǧleɣ, yuɣ-iyi-d netta d amɣar, nekk yuɣ-iyi-d mecṭuḥa. Ini-as man Allah lḥedd yamina tin ɛzizen merra. Amezwaru d aɛeggun, aneggaru d ẓẓmimuɛ. Ini-as ḥebber-as, ḥebber-as, i tani yuɣen bu yerbiben. Irgaz qeddem-iten, neččuc ad t-xedmen. Imezwura ɛeddan ruḥen, aql-i akk i tt-ssawḍen. Asmi yiwet tameɣra n Ḥend Wali di 14. D Muḥ n Ɛmer Meẓyan i tt-yewten, i 14. Yewwi-d fell-as asefru, yenna-as yiwen n bijoutier iḥtal-as, yenna-as lmedfeɛ n lḥaṣ, yenna-as 180 di leɛli. Yenna-as ur sbiṭar la yesraḥ ajewwef lfayḥa, yenna-as iɛawen-it-id uṭerkul. Yenna-as yuqem lɛid yesɣan, la ttmaɣen ɣef yexsan, xas idim d leḥmali. Iruḥ Fransa, iruḥ ar Paris, iruḥ, asmi, qrib asmi d-inejmaɛ, mi yezweǧ, yemqer, armi yemqer i d-inejmaɛ. Nnan-d yettruḥu asmi yewwi-d ttejra-nni, umi qqaren nekkni zik neqqar-as zzeɛrur, après terra-d mcemca. Tinna lḥeqq-att-id wayenek, yeẓẓa-tt akka nnig lbir. Yeẓẓa-tt din, iḥerz-itt, texdem-d ɣef tlata neɣ rebɛa lejdari. Tewweḍ akka, tewweḍ d tazemmurt i tewweḍ. Ad teqqim akken, ulac wa tt-ittucin, ulac wa tt-innalen. Ma tuɣal d tazeggaɣt am ifelfel, ass-nni mi ara tt-id-yiri, taddart kamel akk ad iɛeddi fell-as. Jamais wa tt-yakren, jamais wa tt-ittucin, jamais wa ara yennalen agla-nsen. Iruḥ-d ar lexmis, mi twadder akk yyaden akk qqimen. Après, mi d-yers ɣef uɣyul isellem fell-asen, yenna-yas yiwen, yenna-yas: "A Muḥend, awi-aɣ-d aḍar teqsiḍ d tisban." Yenna-as: "Rǧu ad t-qqneɣ aɣyul-agi." Yeqqen aɣyul-nni, mi d-yuɣal ɣur-sen, yewwi-d teqsiḍt ɣef ddyana. Ɣef ddyana, ɣef laxert, iwala-ten ur sen-tekka akk, ur sen-tekcim akk. Indem mi sen-tt-id-yenna. Yenna-yas: "Ittiyat-iman la tella ccla di Ɛmer Ḥedd Wertiẓer, la ssawḍen-tt-id lexmis." Yenna-yas: "Ṭṭfent ad tcerreb di leqmer, i teddin yexṣer, mi yif talafsa n tɣiɣit." Yenna-yas: "Ur txuḍ lmeḍmer, mi yuɣ texṣer, mi nɣen ṛṛay-is." Yenna-yak: "Ad awen-ḥkuɣ a medden ɣef tin yeṣṣaren di lakul mi d-meẓran-aɣ. Yecleɛ-d uksid waṛum d lbuṭa ijebden twilad ur s-ttunya. Adden-nni yettenqlaben d acu d-yeqqimen lxali berka n tarwa." Yenna-k: "Aql-i deg ugni n uɣran aɣrum d aqwaran, ad nxeddem lweɛda n tmara. Ccif i yi-d-iweṣṣan iberdan ḍlan, ar lexmis teẓra ttejra. Ad nḥedded bab igenwan isuddumen aman, qeddem tayri n tudda." Wagi d awal Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, Allah yerḥem. Yenna-yas: "Ay tsebbem tiɛrifin, anta s tilawin ulac iqeccuḍen." Yenna-yas: "Ruḥ ad d-awiɣ ṭṭerḥa anda akka nezdeɣ tura." Mi iruḥ ar din, yeffeɣ, nenti ffɣent s uqecwal, ruḥent ad d-awint, kksent-d tagi. Mi d-yuɣal, netta iḍewwer awal, nenti tmazirt kksent-d tagi, netta yuɣal-d ar uxxam. Nnant-as: "Taɛreḍ tura ma ur d-tewwiḍ ara iqeccuḍen-nni yudden sewway ara taga-yagi." Sewwent-d taga-nni, tiɛrifin ur d-wwint ara. Iḍal-d aḍar, iwala-d isenna-tt udfel. Yenna-yas: "Yewwet-d wedfel, d tagi i neqfel s uqejmur ay d-tewwa." Yenna-yas: "Asmi lliɣ d lemɛellem ajdid, ssaɛa di lǧib, zeggden-iyi medden ssuma. Tura mi ttuddumen ṛṛfuf, yekcem-iyi lxuf, ar ass-a taga n waɛwa." D abrid ɣezzifen, d amecwar yeččuren d lemtul i d-yelḥa Muḥ Musa Awagennun. Ṭṭbel d tmedyazt yewwi-ten d aɛwin, yis-sen i d-yettagum di tmusni, s lhiba i s-yefka Rebbi. S ṭṭbel n Muḥ Musa Awagennun i cebḥent tudrin n Leqbayel. S tmedyazt-is i yeswa wul yeffuden, ul yeffuden awal azedgan izzuzunen, i d-yettaken ṛṛuḥ i yimdanen. Yal tamsalt ara iwali ad yessefru fell-as, awal-is d aɛwin-is, win wumi yedɛa iḥuz-it, win yellan d ufhim ifhem-it. Asmi i d-ixḍeb daɣen tameṭṭut-nni-ines, ini-as ass-nni mi tt-id-yexḍeb, i neḥṣa teɛǧeb, nniɣ-as-nni medden ad tt-yawi. Yewwi-tt umɣar tdelles amzun d tafunast, terra iman-is d ilemẓi. Ad tḥell ass-a, ad takka lɣerb, ad tedɛu ad tt-yeqleb, ad teddu d uzehwani. Winna yenna-yas-d, ttuɣ amek akken lehlak-nni, ameṭṭan i s-d-ifka i netta, netta yenna-yas: "Ur kun-ɛnaɣ, akken Rebbi d amenbu." Asmi tt-id-yessaweḍ iman ar uxxam, nettat tefka-d Rebbi deg-s, d tasedda, ulac akk acu agad ixuṣṣ Rebbi, ticraḍ d tizegzawin, aksum d amellal d azeggaɣ am tčina. Wa tt-yesxedmen Muḥ n Ɛmer Meẓyan, yeffeɣ d aḍebbal i tmura, yettnadi. Iṣurdiyen yesɛa, tamurt-nsen, tamect tesɛa temyizt kamel i sɛan nitni weḥd-sen. Yella gma-s-nni yelli war akken f yiman-is akken kan d ahemhum annect lqiyama n Rebbi. Nettat daɣen tesɛa weltma-s, anaɣ tafurka, yelli war deg-s, truḥ tewwi-as-tt-id iman n gma-s, tewwi-tt-id d taqeddact. D tin i d-yeǧǧan aẓar deg uxxam Muḥ n Ɛmer Umeẓyan. Yerna lwesni-ines, ad k-d-iniɣ ula d winna, yerna yelha s leqder-is, s uzal-is, mi yeshel yezmir ad d-yaddi zdat gma-s, mi d akken i d-iḍebber gma-s Ṛṛay akken ad t-sirr. Yewwi-tt-id iman, yewwi-tt-id d taqeddact, Ɛica Muḥ Qasi ma tḥejjeb, weltma-s txeddem i lexla. Weltma-s truḥ ad tagem di tala, nettat tala, tala tmeyyez, ad tekcem-itt kan ma yehwa-yas lḥal ad d-tmerreḥ ya nɣar, ma ulac Muḥ n Ɛmer Umeẓyan. Ma ulac-it ad tewwet ddura, ad truḥ ad d-terfed asagem n waman ad d-tuɣal. Terra tameɣra d yelli-s ɛemmi-s dagi deg Ibakukun, ur teɛriḍ-it ara. Tameddit tusa-d tewwi-as-d imensi. Mi d-tusa tewwi-as-d imensi, ini-as ayɣer i teɛriḍeḍ ara, ini-as a Dda Ameẓyan, tserseḍ ṭṭbel-ik d Akli Ḥemmu i wwiɣ, ini-as d ameddakel-ik, mačči d wiyi. Wwin-t ar din, netta kemmlen tameɣra-nni iwet-itt. Mi yewweḍ ar din, ini-as taɣect n lbaz mi tuɣwas, slan-as deg Ibakuken. Kečč a Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, ar xtyar n yiḍebbalen. Nekk, yenna Wakli Ḥemmu wagi, si ɛeddaɣ ad d-uceggeɛ ciṭuḥ iṣurdi, Muḥ n Ɛmer Umeẓyan. Asmi tḥerṣ tewwit taderɣalt, baba Muḥend i d-yeqqar-as. Wakli Ḥemmu i Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, baba Muḥend i s-yeqqar. Nekk, yiwet lmerra d tameɣra deg Ugni Ḥmic, iceggeɛ Wakli Ḥemmu-ya, yenna-k yettẓurun baba Muḥend di tmeyyez. Iceggeɛ igerdan, akken iwala kecmen tameɣra yeṭṭeḍ, yenna-as, wellah ma tɛawed-as, ama tuɣal d lqahwa di baba Muḥend. Iruḥ yewwi imuger Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, yewwi-t-id, yesɣam-it usi ččan iqahwaǧiyen, yesɣam-it ɣef lbank. Lɣaci kra yellan di tmeɣra, usan-d ḍewren-as i Muḥ n Ɛmer Umeẓyan. Xilla ɛeddan ɣer ccɣel ur ẓrin ara. Après, yak, yekker-d yiwen ṛṛuḥ lmumen, yerfed ccniwa, lweɛda i Muḥ n Ɛmer Umeẓyan. Jemɛen-d lweɛda gar-aɣ. Akken mi d-jemɛen lweɛda-nni, as Wakli Ḥemmu a baba Muḥend, yenna-as lɣaci ay yellan iḍebbalen. Nejmaɛen-d ɣur-k akka mi teɛzizeḍ ɣur-s, i d-nejmaɛen ɣur-k. Yenna-as ad tesɣas, ad tsenni leḥnik n ddkeṛ. Yenna-as yak di tella ddunit, yenna-as xaṭi. Yenna-as axerba ad tsenni leḥnik n ddkeṛ. Après, sɛan-ak, sɛa taɣult, ad lbaz ma yenṭeq. Yesɛa lḥen n ddkeṛ, d ayen ur tettamneḍ ara. Yak ad tṣelli ɣef Nnabi, neɣ ur wen-yettɣiḍ, isem-is ad yunfa s udun ɣer kab. D acebḥan d yunniḍ, tawiḍ udem-is yettak tafat s lbeɛd. Tessawel-as beḥlili, safi uqtun, xis mi rriɣ tixfi ucab. Anǧuf mi ɣezzif yis, yettwaǧen iḍan-is, iḥewwes yettwajab. Uḥdiq yewwi-d lqaṛet, ihudd ccqef-is, ccqef ur iqqen weɣrab. A wi sɛan leǧnaḥ uḍris ad yis, yettḥewwis dunya ɣef yaɣ leɛqal. Yak nnif yettfad ccɣel-is, ɛeddant wussan-is, ferḥen s yawa ma yeẓẓar. Yenna-yas asmi akken lliɣ d amecṭuḥ, i ttḥibbiɣ rrḥuḥ, nnumeɣ ṣṣyada d tsekrin. Ssmana i medden a lmenṭuḥ, d umru 51. Tura mi ncab ziɣ nfuḥ, ad teḥzenḍ a ṛṛuḥ, ar regglent deg-i tmilwin. Tteddsen fell-as tilawin mi akken d amɣar i sgerfu kan meskin, dɣa yewwi-t-id imaren. Asmi xali Muḥ n Ɛmer, ad t-yerḥem Ṛebbi, yuɣal yeḥbes, zik, Akli Ḥemmu xilla gar-neɣ. Akli Ḥemmu xilla gar-neɣ. Asmi iman i s-yessaweḍ Ṛebbi uqḍaɛ daɣen i Wakli Ḥemmu, ad tameɣra deg At Remḍan. Remḍan, heddren fell-as akken qqaren kra d lemtel, nnan-ak mi slan i Wakli Ḥemmu, i tqubaɛin, nekk isem-is, Imakud At Ṛedda ar da, yernu zik mi ara yelḥu deg ubrid ad yelḥu ad yekkat ṭṭbel anda s-yeɛǧeb lḥal, nnan-ak ad tebɛent lḥess tilawin s lferǧ arma tefka-t zzawya ukessar. Yesteɛd Muḥ n Ɛmer Umeẓyan, qqaren-as Akli Ḥemmu. Yeɛḍu-ken i yemmut, i Remḍan, akken yeswa yemmut. I Remḍan, i yewweḍ tameɣra, yemmut. Akli Ḥemmu-nni daɣen, am uferruǧ i yella. Ẓer amek i tt-yeqqar Rabeḥ Muḥ Ṛabiɛ. Yeqqar-as cekka-yi Ḥemmu, ay afernaneḥ, wala ma tcebḥeḍ meɛna iɣleb-ik Rabeḥ. Ass-nni mi i d-ncix. Akken i d-ncix, nni-as mi hda-ken Ṛebbi, fket-iyi-d ad sweɣ. Fkan-as-d iman, ilaq ad s-fken ciṭuḥ deg uqbuc-nni, deg wayda s-fken deg isfad-nni, fkan-as ṭṭef abelyun. Ijbed, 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 armi yeɣli timegnit. Iffeɣ-d iman lexbar, Akli Ḥemmu yemmut i Remḍan ɣef tmeɣra, yemmut i Remḍan, d aman i t-inɣan, d aman i t-inɣan. Dɣa i tikkelt n wamma zik yettas-d uxxam xali Muḥ n Ɛmer, ad t-yerḥem Ṛebbi, yezga xas akken yemmut xali Muḥ n Ɛmer, kra tekka tmeṭṭut-is ur truḥ ara, mazal yettarzaf-d ɣur-sen. D wagi i d udem aneggaru n Muḥ Musa Awagennun. Ulama teǧǧa-t tezmert, maca mazal-it yessefru. Aẓar-nni n tmedyazt-is iteddu f lsas. Deg isefra-ines i llant tikta-ines, lferḥ-is akked lqerḥ-is. Yenna-d ayen iḥuzan zzman-is akked tudert-is. Akka i tweɛreḍ a tudert mi ara tɣibeḍ a ṣṣeḥḥa. Amɛawdiw Belgenduz, ileḥḥu s rrkuz, yenna-as ttxellif ad d-mecwaren, yenna-as aḥlil ddunit tezduz, iffeɣ ad d-drus, lǧayet deg iɛewwiqen, ussan wa d-ruḥen. Yenna-yas aql-i am jeqdur yerẓen, ma kksen ifassen kerhen-t akk medden uǧawi. Aɛudiw n Belgenduz, aḍbiɛ n leḥruz i d-wwin deg isedraten. Asmi akken yella yezluz, ttɛelliqen-as leḥruz, yettxellif deg imecwaren. Tura yeffeɣ-it-id lluz, tikli n ṣṣerkuz, ussan iɛeddan futen. Tenna-k temɣart-iw, tenna-k, newwi timesṭujar, nruḥ nessusuy. Tenna-k ṣubbeɣ ass-agi, wwiɣ-asen taɛnabit taɛrifit. Tenna-k après yeṭṭef Ɛmer-agi deg urebbi-s, tenna-k sliɣ-as ihedder. Yettqeṣṣir akka yid-s. Tenna-k yeqqar-as, a tarwa tamurt ǧǧiɣ-awen-d. Rrezq ǧǧiɣ-awen-d. Tenna-k nniɣ-asen-d i tmesṭujar-nni, tiḥdayin, a tisilwi deg way ḥuzaɣ amɣar-in, ihedder fell-i. Wellah ar d ruḥ ad awḍeɣ arma d dihin, ad waliɣ, ad smeḥseɣ acu akka yettmeslay. Tenna-k mi yewweḍ ɣer din, ufiɣ yettmeslay, tenna-k yeqqar-as ǧǧiɣ-awen-d annect-agi n tmurt, annect-agi n lɣella, annect-agi n uzemmur, wissen asmi ara mmteɣ, ma yella wi yi-d-immektin, ad yi-d-iseddeq rritla n zzit neɣ xaṭi. Tenna-k uɣaleɣ-d imaren armi d timesṭujar, tenna-k nniɣ-as ziɣ d lxir ara ihedder fell-i, nekk ɣer ɛni ulac wagi tḍurreɣ, ziɣ s lxir ara ihedder fell-i. Cfiɣ akkagi tbabbi yemma Yamina ad tt-yerḥem Rebbi, tewwi-yi uxxam-is, nufa-t yettru. Nufa-t yettru, as-iqqar, ah, imi d nekk iwet-iyi Si Mḥend. Isemma-yas, isemma-tt Awuccen, imi d nekk iwet-iyi Si Mḥend. Tessawel-as armi d-tekcem, tenna-yas ayɣer? Tenna-yas, a yalla Yamina, ḥacakum, yerfen-iyi daxel n wemruj. Yerfen-iyi deg wemruj anda gganen di zik tisirt. Ifassen-iw a yalla Yamina, ilaq ad ten-gezmeɣ, ad ten-gezmeɣ. Dɣa yenna-yas-d yemma Yamina ad tt-yerḥem Rebbi, a yemmi! Tenna-yas, ah, yenna-yas, aḥeqq ddin yuɣ ddin, Ɛica ɣer tṣerref. Ah, a Dda Muḥ. Yenna-yas, nniɣ-am aḥeqq ddin yuɣ ddin, Ɛica ɣer tṣerref. Yenna-yas, tura iqqim dagi. Twaliḍ yella ubrid deg ukessar deg ḥerqan, deg yewwa-d deg iɣil xlenǧ ukessar. Akken d arqaq, issin yeffeɣ ɣer tqewɛin. Yenna-yas, tura i tettmuqul ɣer dihin, yenna-yas, truḥ-d, yenna-yas, mi ttwaliɣ mebɛid truḥ-d, yenna-yas, seqcun, tewwi-d taḍellaɛt deg ufus-is, terna taɛekkazt. Yenna-yas, mi d-leḥqeɣ ɣur-i, ufiɣ-tt d Ɛica Muḥ Qasi. Tuɣal truḥ i uxxam-nsen, tuɣal tɛawed axxam, yiwen umɣar, tuɣal teǧǧa-t, yesnehṛ-itt lmektub n Sidi Ṛebbi, tusa-d yiwet n lmerra ar dagi ɣur-neɣ tessuter di yemma i s-ifkan taqlilat telsa-tt mi d-ruḥ, nni-s ruḥ uxxam Muḥ Saɛd U Sliman. Truḥ-d ar dihin, akken tuɣal syagi, tuɣal tmurt-nsen, aytmaten ur sɛint ara, tesɛa kan yiwet yelli-s n gma-s. Asmi i tuɣal imaren ar tmurt-nsen, iselḥa-tt Sidi Ṛebbi, truḥ teṣṣerf-d, armi d-tuɣal temmut di tmeqbert n Buṣwar. Nnan-d ufan-tt tessenned akka temdelt, temmut ur tt-faqen ara, ur tt-ḥewwsen ara fell-as, armi asmi ḥewwsen fell-as ufan ula d akk d ṭṭufan. Yenna-yak, yal wid lmina, tebɛid neɣ ma tɛud ɣef qrib maḍi. 99 d lmitra i yewten di lqaɛa, acu yellan s igenni. D Ɛic yettaref amefruq di tignaw, iruḥ tebɛen-t warrac ar lpari. Iɣaḍ-iyi lqum n tejjal, msakit nzan, cwat nzan suli. Yenna-yak taqsiṭ ma tnezla telsa s wehmum ar twiya tagad iɣrem di lqeṭba. Lǧil-agi d bu tirwat yerkeb-iten ḥas yerkeḥ-d umi di lkarṭa. Kul timɛemmert n leḍra s wa tesɛi leḥbat ad tenɣer ma curufa. I win ur nesɛi aytma-s ad yeddu s lexyas ssnen-t amzun d lmuta. Ccɣel n wergaz-agi meqqer aṭas, imi tudert-is meqqret aṭas, ɣezzifet aṭas. Qqaren-ak ɣef yimi n wid i s-d-icfan, yemmut di leɛmer-is 98 iseggasen. Yella-d d rrezna gar sin leqrun, lqern wis 19 d wis 20, yerna imakken teẓmek mliḥ ɣef uqbayli d Lezzayer d tirni. Ṣafi ihi, acu ara d-nini? Leqdic ilaq ad ikemmel, imi mazal ar ass-agi di leḥnaḍ-nni n wayeg i d-yedder, n wayeg i d-imeqqer, mazal aṭas, aṭas n isefra yenna, la ten-qqaren ama d timɣarin, ama d imɣaren, leqdic d wagi i wi bɣan ad issufeɣ aḍref. D tagi i d tudert ur nettcawar bab-is, iruḥ amzun d tirzaf i yerzef, imi lqima-s d lhiba-s teggra-d deffir-is. Isem-is yezga deg yilsawen. Ayen i d-yeǧǧa d agerruj meqqren i tmedyazt taqbaylit, ama deg lemtul, ama deg isefra. Deg-s ugmen-d imedyazen, uǧwen-d ifennanen. Akken qqaren, ur d-ǧǧin imezwura ayen ara d-inin ineggura. Deg useggas n 1936 i yineg Muḥ Musa Awagennun akkin i tudert. Iɣsan-is di tmeqbert n Sidi Lḥaǧ i steɛfan. imi tudert d abrid kan, ur tettdumu ara.